Izin dulu Abang Genang, kami berfoto dulu. Para multimedia, silakan difoto dulu.
Neng masuk nama pandita do parlado ni huriata mamuka para pemigota di bagasan tahun baruon rap jongjong mahita. Uriana hinaholongan ni Tuhata Yesus Kristus nama mulus do pertikian jalalau salpu alai di luas Tuhata do hita memasuki tahun baru 2026 nuaing marluhut do hita diadopan ni Tuhata mandok mau lehate ala saluhut pasu-pasuna pandong anonna dot holong ni rohana na mga ramoti hita di tahun nasalpui alani sahma tabi nami sudi parhaladu ni huriata tuhamu amat baruma dihamu saluhutna di parsobota tutuhata di tikion di arahot do hita asa unang lalap hita maneri tuaka naung salpu alai di jodoh hita patohom dirita tu sakap ni Kristus di ngoluta ay ibana do partigor akadalata madalani taonon alani tapuji matu hatta di bagasan hati bulon nei marit di mahita sian bukit di nomor 70 ayat sada 1 ayat 2. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di perbadia na tumapalangi dohot tanoon, amen. Ahu do alfa, ahu do omega,
bonana dohot ujungna ninna Tuhani, na adong dohot naung adokian dohot naro, pargugu na sumurung. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ale Tuhan debata sian asini rohamdo bain nasahat hami tu tahun nai baruon. Hodo nama ngaramoti hami di bagasat tahun nasalpui. Saya si maroham. Saya unang tulak kami nuaing. Saya dongani mahami di bagasat tahun nai baruon. Pasu-pasu hami ro di akka ulaun nadenggan nahu ulah hami marhite-hite goarmu. Alai na gumodang pasu-pasuhon mahatam na badiai tu rohanami. Asa gabe baru rohanami. Asa tarpa masuk ho hami tu banua gijang di hasusudani bohal nami. Amin. Hudul maham. Mari deh kita siap buku de nomor 64 ayat 5. Tatangi homma patik ni debata dihita ima sian pesalme 37 ayat 5. Pasahat ma dalanmu tu jahuba jalahaposi ibana asa ibana paturehon ido sahatna atong rak mangidu gogo mahita tu adopan ni tu hatta ale Tuhan debata sai pargugoi mahami mangulahun nahobar tu patik ni. Amin. Mari kita sian buku de nomor 164 ayat 122. Oh
Paratopoti madosata martangyang mahita. Ale debata nami namarasi roha jalan abadia. Amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manak pigahali hami rotu jolom. Huilalahami riko doasi niroham disalhut hami halak pardosa. Alani ido bayan nau paserap hami diri nami sadarion di jolom. Jalahu parhatopot hami tung najojo do hami manibil sian akka dalan munabadia songon biru-biru nalilu. Saya unang pabali hami sia jolom alani dosa nami. Aidang dihalo moho roham hamatian nyaka berdosa. Alehamu baun ni rohana dolomo ni roham asa mangulu. Se sama saluhut hagi duhon nami. Doho pangaleson nami marhite-hite pangulu nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya pahot mahasini roham di hami. Marhite-hite panidangio dohot hagogod ni tod di porbadia. Asa tarapul situtu rohanami majoho. Asa patul tigor daulat hami marpangalaho bahen hasangapon di guarmu nabadiai. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasisani dosa. Sitong songo sitong namangolu au nina Tuhan Jehovah. Tung nasolomodo rohaku midah hamatian ni parjahat. Nalomodo rohaku midah hamumulak ni parjahati. Tumadikot dalanna asa mangolu ibana. Hasangapon ma di debatana di kijang. Amin. Kor pungwanina.
Mari deh itu saya buku de nomor 470 lalu ayat 2. Tatangi homa hatani debata turpuk epistel tahun baru sadarion ima sian Heber 12 ayat 12 sahatro di ayat 10 pitu. Di baheni patugar hamuma tangan na somar nangon dohot uluni tot na teluk-teluk patigor hamuma sidalan ni patmuna asa unang lam sitik na pakpang asa sumuang malum manian matahon hamuma asa unang adong napaholang dirina sian asini rohani debata unangi gabe urat napait na mertubur si horhon hasusan gabe hodar maon torop bahenon ni ai diboto hamudo na tertulak do ibana dinanaing manean pasu-pasui ibana muse dang jupaksa hasiatan ni mubani rohai atik pe mariluilu ibana mangaluluisa ido sahatna martua maakana tumangihon hatani debata jala nau peopsa amen ko remaja na poso bulung.
Mare dehita sian nomor 624 ayat 2.4. Sampai memutaki mana kasih dani, sai patinggi pinguli, tumangirun hatami, tumangirun hatami. Hatanang suraki, sai rajai medohoti, sai dengan usitu, menataku setuk-tuk, main hataku sai tuk-tuk. Taha tidak ko maha porsiaw tay, song nahina tidak ko ni dongata saha porsiaon, disadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargugu nasu hatu dosan, natu palangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasa sadai, iman na tinubuhan ni si Maria, na gabi-gabia siya tod di porbadia, adorang suha bubuhan. Ido tuhatta na tuman na bernit di panghumon ni silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinarsila, na tua tuban toru dong ditanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo lau hundul tu siamun di debata Jehovah, amanai pargogo nasu hatu dosani, di sima ibana pai mamulak so tu tanon, manguhumi halat na mangulu dohot na mate. Au porsea di tod di porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan na la Kristen akan na badia, dohot di hasisani dosa, dohot di hatai nama dok, mulak mangulu do sugut dagni halat nong mate, dohot di hangoluan nasora suda. Amin. Persembahan pujian lansia dan keluarga.
Kor punguan nama.
tabigema sunggul-sunggul sian huriata. Sunggul-sunggul di permingguan tahun naik baru 2026 Kamis 1 Januari 2026. Kuarni ibadat tasadarion ima permingguan di tahun naik baru. Topik debata patigor dalammu. Allah meluruskan jalanmu. 2. Madokata selamat tahun baru. Dong sidung majah sunggul-sunggul di patupado acara madokata ima nasian ruas ni huriatta ima abang insinyur RB Semaremare dohot sian perhalado ni huriatta ima amak situa TR sian turi. 3. Pasahat pelean ibadah keluarga tahun baru nana pukul 00. Pinabotoh ma tu sudah ruas ni huriatta asa tapasa ma pelian ibadah keluarga tahun baru pukul 00 tu huriatta marhite situata manang tu nomor rekening Bank BTN 00403 01 50 16 11 095 manang tu nomor rekening Bank BRI 0224 01 000299 564. Obat open house Padita dohot perhalado HKBP Tamarunang. Duksidung perminggu tahun baru 1 Januari 2026 di Patupa Mangpendeta TD Sianturi MTH dohot keluarga rap dohot perhalado ni huriatta acara open house marengana di rumah dinas Huria. Asa persidoho masude ruas ni huriatta di acarai. Songonima sunggul-sunggul ni huriatta ta tangyakom ma asagabe pasu-pasu dohot las di roha dihita tarlumubi gabe hamuliaun di goar ni tuhata. Pasahat talikasi tu yanakon ni huriata naung yatim piatu dohot tu nama balu ama dohot ina pinasahat ma tu dewan diakonia. John Namima ruas ni huriata ima maritesian program diakonia tahun 2025 pasahaton talikasi tu anak yatim piatu doho tu nambabalu ama ina na perjolo jo namima sian wilayah sada molodung di jo hami pitor langsung mahita membuat tempat di jolo sian weksada Nyonya Nababan Sintua Boru Sigalinggi. Dua, Nyonya Sitinjak Boru Simajutak. Tolu, Nyonya Hutapea Inang Boru Huta Barat. Wilayah 2 Nyonya Sintua Panjaitan Inang Boru Sitorus. Dua Amang J Panjaitan.
Tolu Nyonya Sintua Panjaitan Boru Huta Barat. Opat Nyonya Sintua Siregar Boru Pardosi. 5 H Gultom. Wiktolu Nyonya Simajuntak Boru Panjaitan. Dua Nyonya Panjaitan Sintua Boru Marpaung. Tolu Nyonya Silalahi Boru Sialagan. Opat Nyonya Pasaribu Boru Sitohang. 5 Nyonya Simajuntak Boru Napitupulu. Onom Sianipar. 7 Nyonya Hutapea Boru Sitorus. 8 Nyonya Hutagalung Boru Huta Barat. Sia Nyonya Silalahi Boru Simarmata. Sonari masuk madihita di ruas yatim piatu Imasian Wilayah Tolu, Febrin Huta Soit. 2 Stephen Huta Soit. Ya, mauliate di partikiano di lekamima tu amang padita dohot di sudah disebut tadi. Nyonya di partikiano di Pasatamima tu amang padita dohot ketua seksi pendidikan dan seksi sosial mendampingi amang padita lau Pasahaton. Tetap saya di situ aja. Mulai tema di amang padita suang songoni sian ketua seksi sosial Bui Maita mulak tu dulu tabi mulai tema. Panidangion di bahasa-bahasa ni Tuhan.
manuguton bisar mataniari nalabok manodangi portibion tadana dilehot tuhat tadope tuhita ngulu asa marpakirimo kita tutuhatta. Ibana dona patari parhita tu tahun naib baruon papos rohata marhiti hatana molo disakapi roham manangaha sayna saud doi tupana jala marhatiuron akadalanmu soddanganna di bagasa soddang ni pakirimo si songonima hita naeng marpaniddangion marhite utusan nama dokhata di tonga-tongata huju hami madokhata sian ruas ni huriata amang insinyur RBC Mare-Mare buru Tapugulu. Salum Elohim. Biasanya molo dido Salum Elohim di alusimado Elohim Salum di gereja yang lain. Mulai ate di Perhaladu nama liantiki diau lahu mandok hata selamat baru di tasaluna. Na parjolo sali taduk mulai ate itu Tuhan perdingan bahasa nama ngalehon hahipason madongani mangiring-iring kita di tahun 2025 bohita tolhas tu sadarion tahun baru tahun 2026 di bagasan haye pason napa dua hon mulate di amang pendeta resort amang pendeta Tommy Domingus Yanturi MTH puji Tuhan dari Tamarunang lahir seorang master teologi. Nah, pada 2 tahun mulai di Ama Ina Perhalado manang majelis molo di gereja Protestan Nasing, prodiakon molo di gereja Roma Katolik. Inilah orang-orang kudus di gereja mula-mula. Nama tuluhon mulai di kategorial punguan lansia, orang-orang senior, punguan ama, punguan ina, punguan aposo, remaja, sekolah minggu yang kami banggakan bersama dengan guru sekolah minggunya, baik yang tetap maupun yang magang. Selamat Tahun Baru Madhita. Tahun Baruan, Tahun Baru Masehi. Seluruh jagat raya merayakannya. Ale faktana adong gope tahun baru nasing. Bulan Februari non tanggal 10 itu tahun baru Imlek, ima tahun baru Tiongkok, tetap do tahun baru wi. Adong katanya non sinyen kuaile. Dungi anon bulan Juni, 16 Juni arong gumse tahun baru. Ima tahun baru Muharram 1448 Hijriah. Jadi bersyukur kita orang Kristen hari ini 2026 tahun kita sudah jalani. Orang lain baru tahun baru 1448. Artinya dari sini kita lihat siapa yang kepala, siapa yang ekor. Berapa menit dikasih Abang? Ya. Jadi kita bersyukur bahwa tahun baru ini seluruh jagat raya merayakan. Kita isi dengan hari-hari yang baru. Kami keluarga, do pribadi, jika ada yang salah, pambahenan, manapakatayon, tutur kata maupun perbuatan yang tidak menyenangkan, pada hari ini dengan kerendahan hati kami mohon maaf yang sebesar-besarnya kepada kita semua. Molotung piadong tahun 2025 gesekan-gesekan sawatik
Itu adalah dinamika dari kehidupan. Bakonado molahauna jonok marsiososan. Aledak kanadau marsiaminaminan. Melambai, saling melambai. Kiranya tahun 2026 ruas Tamaronang semakin solid, bukan pelit. Tetapi faktanya pelit juga kadang-kadang penting ketika kita terhapit. Tidak usah cemas mengemirkan emas, tetapi faktanya karena emas kita bisa lemas. Jadi Selenai selamat tahun baru, Melodi Halan Asing selamat tahun baru. Mohon maaf lahir batin. Dungi untuk Perhalado dan pendeta, kami bersyukur punya sang gembala yang tidak henti-hentinya menyebarkan firman. Songni nang Perhalado, jadilah contoh, karena Anda semua adalah orang-orang kudus. Setiap tindak lalu, ucapan menjadi panutan bagi kita semua. Jangan membuat kita sombong. Ada di dalam firman Matius 19 ayat 30, sebab yang terdahulu bisa menjadi terbelakang, yang terbelakang bisa menjadi terdahulu. Begitu juga di dalam Matius 20 ayat 16, yang terdahulu bisa terbelakang, yang terbelakang bisa menjadi terdahulu. Itu kita maknai bahwa kita saling mengoreksi. Jangan cepat sakit hati. Tahun baru adalah hidup baru bagi kita. Alangkah ruginya kita ketika hati kita isi dengan hal-hal yang negatif, sensitif, dan sakit hati. Tuhan melihat apa yang kita lakukan. Sekali lagi saya ucapkan selamat tahun baru. Horas madi serta culuna. Pinasahat mamadok hatasian Perhalado. Amang situa tayar siaturi. Shalom. Horas madhita saluhna. Na parjolo nang salpo taon naburuki homa pupuji tuhaki ai diramoti hotetong todikku dohot dagikon mauliate mata pasahat tutuhat tapar dengan basai di aseni rohana dengan nibasana boy matutu hita taripar siat tahun 2025 masuk mahita nuaing tongod di bonani tahun 2026 dengan lani gogota amanginang tung ala aseni rohani tuhatta pardenggan basaido mauliate ma di tuhatta upasatam se mauliate dohot hormat yang kami hormati ima abang pendeta jadi sianturi songon uluan ni resot HKBP Tamarunang uluan di HKBP Tamarunangon songon ima kami hormati juga inang pendeta yang sangat luar biasa, puji Tuhan. Nah hormati kami dohot hata mauliate tu dongakku Perhalado, dongakku situa, dongakku saudaun nama kubasi di porla ni tu hatta. Song ni nang akan wakku calon situa. Nah hormati kami amanami sian lansia iman tua di hurion na tua pangalapa poda na tua seliap poda tua kasuduk da poso ima amanami inanami lansia na hormati hamu se amanami dohot inanami songonima tong na poso bulung remaja na sekolah minggu songon generasi ni keluarga
generasi ni gerejata na haholong hami. Amangin ang tibaga sa tahun 2025 tung masay gurang hahurangat di hami akka perhalado di huriaon. Amangin ang dangboy sukop pami di akka pelayanan nabi. Ala songon ula-ula na matolpang dohami amangin ang. Maliati mali Tuhan. Di parar debata hami laho makubasi ulaun na di hurianon. Alani amanginang diakka hahurangan nami diakka nahurang hatop pami diakka pakabasion marhiteon pupasatami ma mangidomap Tuhamu sude ruas ni huriatta au sangat terkesan nabudari dedeni pungan ina tung masai labok tu perbinegian didok isi unang taingo-tingo be akkana hurang ta pariyahima akkana udi naringgan tujuluanon ima sebagian san syair kurpungan ina memang melaksanakan dodo agak namol alai pos rohanami amanginang di tahun 2020 nomon saluhut akka nahurang akka di pabainan nami di pagkabasion nami tangyak kamu ma amanginang ami asa mergugu akka perhalado ni huria asa mergugu kasitua calos situa lumubi amang pendeta ay pendeta petonggo sitang yakono namang inang asa ture saluhutna pakkabesioni jadi pos rohana misi tangiyang masih tangyanga mahita asalam turena huria ni tuhat tahun jadi pos roha song ni dokali sian nama dok kata nakaling sian ruas asa semangat baru mak tu tahun 2020 nomon semangat ma lansia memang ngasih turun lansia karena semangatnya luar biasa ate semangat matong punguan ama semangat matong punguan ina apalagi na poso harus paling semangat na poso remaja songsoni nang sekolah minggu semangat matong hita perhalado ni huriatta menguda di porla ni tuhata kata dohor nami mah sian perhalado dohot keluarga pasatur nami ma selamat tahun baru malihita Selamat tahun baru. di pasu-pasu Tuhan tama amanginang akka ulauta di pasu-pasu Tuhan tama akka keluarga ta marbinege ma Tuhata sukses mahita salukna di bagasa tahun 2020 nomon songonima hatas ya kami horas Tapasahat ma peliata meredi mahita sia buku de nomor 67 ayat sada saat di ayat 5. Yesus,
Tani debatan na sumurong siyan sa luhod na roha. Imana mangaramoti ati-ati daw pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amin. Shalom. Selamat tabaruma dihita sa luhod na. Hurian na hinahulungan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Hatani debatan na gabi jamita. Di ulota sadarion di tahun baru sada Januari 2026 jalan apa posor hatta imana denek sian poda bidutulu ayat sada 1 ayat 6 asa hu jauh matu hita salutna tapi ihut ma di bagasan rohat tabi si paingot mangapol si paingot mangapoi marhaposan tu di bata. Ale anaha saya unang alupahon poda na siyan au saya diraduti rohama akatonaku ay tabanido diho gajang ni ari-ari dohot taon ning ulum dohot dame saya unang mataluson siya roham habasaot dohot asitongan hororukun tagunan akay turukungmo jala suraton akay bahan perningotan ni roham. Jadi dapotan asin roha do pangatusiyon na dinggag ko maradopon di bata do cholma. Marhaposan tu Jehovah maho siya nasa roham. Jala unang marpagusadia ko tu pikiranmu sa diri. Sa iba na matada dinasa dalammu. Asa iba na patigor aka dalammu. Ido yanggo sahadna sonari hujau kami ma nagabi jamita di ulota sadarion ima na pinatumu-tumu ni pucu pimpinan ni HKBP opui eporus topik debata patigor dalammu tapuji matuhata napataruh hita bongot tu tahun naik baruon di minggu ujung tahun parhuriahon las perningotan dia ke moting tanggal 27 November 2025 na salpu tabiki do dititikon guar-guarnya ke dongata nang moting takas majulu taparuhaon na mangiuton holan na mambigi guar ni na moting na dititikon dope hita dang dititikon dope guarta salat nari dang dititikon dope guarta dia mana dok nion tu hita di tahun na baruon adong matulu na botik na ima parjolo tatanyakon jala tatukoli maka dong hata na buitongon marsak dope anggiat di pargugoy tu hata jala marsiot na sida marhapor siya untuk Tuhani paduahon mulu mangulu dope hita nuaeng dang na uburju hita siyan akadongata nang jumolo mutingi kolan ala ni asin rohan itu hatta do jalan na rumiko todo na adong do pesakap noli siyan tu hatta ubain mangulu hita jala bongot tu tahun naik baruon patuluhon las marohata jala tapuji tu hatta tadalani ngoluton di bagasan panadahon na takas di bata dohot nasa pambahenan na dohot pakangguluhonon na tikos di lomo ni rohani di bata hamu akadongan na hinahulungan itu hata ditotopon HKBP odolon pakubasyon di tahun 2026 pangajarion haporsyaon di tongani keluarga pengajaran iman di tengah keluarga jala dipakulingi tu hatta hita marhiti poda tulu ayat sada 1 onomon na adong partalian na nang tungulu keluarga diodol hoddo hinarikot ni roha di poda tuluon didok saya diraduti roham saya unang taluson si roham suraton akai bahan perningotan ni roham jala tumakas mediat 5 marhaposan tu Jehovah mahosyan nasa roham jala unang marpakusadia ko tu pikiranmu sendiri alai
ulang julo manigor tu borat nina maka nguluhonon laho rohata nian ikut sahat dotusi alena parjulo na urumikot laho marohata tu dengken bahasa ni debata nama do roha tu hitabe hira surung-surung ni hita jolma doi dileho tu hata roha tu hita dang dileho ni tu akan tinopana asing asa sililihon nama ci argado rohai tu hita dingkado rohatai di topali bata na dingkan rohai do tah porsyai permianan ni tu hata dinguluon di rohai do masa panibangion si rohai do ruar haputusan jala menutuhon si tutudo rohai tunasa pambahenan dohot pangalahobi sialani ima takas dia dolhon di podat 4 ayat 20 sian saluhut si jagaoni gumodang majaga roham asiani do ruar akamual hanguluan molo denggan roha tarida may marhitina adong las roha di bagasan Tuhani par roha maluyate par labas ni roha alimolo siya roha tarida doi nang marhiti na marroha par roha diri par roha mago si godang roha siga do nang pangalaho siladang marpanupak tu nauli ngulu doho pambena pe molo siga roha asa macai takasma tugu tatiup jala lumobi tangoluhon nidok ni ayat 5 marhaposan tu jahuba mahosian nasa roham jala unang marpakusatiako tu pikiranmu sendiri tabo tudo godang na mangalitohi rohata di partikianon godang na mangalitohi rohan yaka yanakota di partikianon ragad do narkoba judi online ragap ni game na manigay pikira do rohan yaka sudut no poso taringot tu pangotak ni gemon rupani mangyuton organisasi kesehatan dunia manang WHO Perserikatan Bangsa-Bangsa adong sadasahit na diguari game disorder ala pakuda kumar game gabi terganggu pikiran parrohaon dohot parangulun si kenop ari neng malua akka yang nakota sian mara bulun inorhon ni narkoba judi online dohot game gumudang do peranan ni keluarga manjamoton akai asa malua akai na kota sian mara naboy manigay na sida bagas manang keluarga do sikola parjolo padimun-dimun haporsyaon parrohaon dol parange niaka yanakon si panupahi do huria parsikolaan dot lan na asing salanido ikun takas ngulu si pertangiang keluarga ikun say di patu bigihon hatane di bata di to nga bagas muludang di jabubi akay nakon ala ni persekolahan manang parkerejoan rupani diaka naboy patu pausa diutupi ama jonon buido martangiang borngin nai marhiti video call tapar hatopot do hamo jon ni dalan pangurupion itu hatta totong marpasoran keluarga tutu hatta sahat tutikion adong 2 rumang ni panugonogun tudak danak naso apalah si panugu tunadenggan nasada nakoras mangula silaon lobisyan na tolapna dungi nasay mangae na ginoaran kekerasan verbal hata namambahan marsak nguruk magdili dohot kekerasan fisik marhiti na mangalibas manang mamukul marurat ma nang kekerasan di rohani dadanagi mulu sumalum rohanai sahat tu nama gudang bui dui gabe parjahat di bana muse nasadanari ima na memanjakan berlebihan olomei ala radi sudi siala sukup sinadongan manang gudang hepeng dina torasna nang so apalarikot di lehon manang aha di pangido di lehon masa ada namambayan na ginoaran generasi strawberry songon parbueni strawberry murah busuk
generasi stroberi ma akan naposo na mura-mura stres, mura madili, mura mardadi, hurang daya juang. Atong songon dia ma di hata Indonesia dohonon ma songonon dengan hikmat dari Tuhan. Tugas orang tua dalam mendidik adalah tegas tanpa kekerasan dan berusaha membuat anaknya bahagia tanpa memanjakan. Marnida hinarikot ni panugunugun tuakai na kota. Saya ni seorang do di 5 tahun na parpudion tuakai dan anak sekolah minggu. Remaja do na posubulung. Anggiat marpadan nasida diadopan itu hatai. Asa takas jupang di nasida. Tolu tibu do sada serep ima. Tibu hapor syaon. Tibu parbinutuan. Tibu di pangalahon na denggan jala serep marroha. Sokona toras tarjodo hita manukuli nasida angge jupang na tulu tibu do sada serepi di ngulu nasida. Sokon huria tarjodo hita maka padoton panogun-ogun anggiat magudang nasida sokon aka napatujulohon para sihoton mangihuton Tuhani. Anggo aka na asing nay aka nauli na denggan mangihutui. Ditongan ni portibi nago haruduton dot amolonon gumodang ma lahorohata tutuhata. Dang taboto aka dia naneng masa aleodo tahaposi mangulu jala mangula do tuhata di tonga-tongata. Sopot di bonani taonon dipakulingi tuhata hita. Marhaposan tu jahuba mahosian nasa roham. Jala unang marpakusadia ko tu pikiranmu sendiri. Say ibana matadda di nasa dalammu. Asay ibana patigur aka dalammu. Tau haposan do tuhata margogoyo kita mangadupi na saragam ni namaol. Mamilit na umuli nahubar tulomo ni rohana. Membuat haputusan naso mangasahon hamaolon. Alay marhiti bisuk nasian Tuhani. Dang adong na pamolhu di debata. Siala ni urang murah-murah hita matdiri. Niulahom mamandok asatung tatap turohat tabi. Dang adong na pamolhu di debata. Siala ni unang murah-murah hita matdiri. Asa nuayang petak kasma tapadaton diadupan itu hatai. Marhaposan tuhoma awali Tuhan sonang ma dalanaku tahun 2020 nomon mardongatok ko jalagabi pasu ngoluku si panugu tu hajupang ni hamubaon tuna muli tuna humaliang tabi mardongatangiang opui epurus HKBP Perdita Dr. Victor Tinambunan. Amin. Martangia kita. Mulai tema alih Tuhan. Nungga marsaringar hatam. Di tonga-tonga. Perminggon nami. Di bona ni tahonon alih Tuhan di bata. Nungga tarsuan hatam. Talumobi Tuhan marhiti jamita. Na pinatumutumu ni naposong. Pucuk pimpinan HKBP Opui Purus HKBP Asy roham Tuhan tugu hami ruas mon sodangi roha do pikiran nami jala pasu hami ali Tuhan di bata tarlu mobi dina mangalakahon ngulu nami di tahun 2020 nomon ima tahun naik baru tahun pasu-pasu jalapai baru roha do pikiran nami oleh Tuhan di bata jala totong ma manyerbang tangamu nago abadoni lau maburi roha do pikiran nami jala lau masu hami saluhutna so ni pilih Tuhan di bata dia kadongan nami na di bagasan sitaonon di bagasan parukilon di bagasan aga leon pamatang didikyon
Asi roham Tuhan mengerbang tanganmu, lahu mangapuli nasida, lahu pamalupon nasida, lahu mamasu nasida. Lasoni dihami namar pungu di bagas corom di tikyon tatap roha do pikiran nami akasi hol ni roha nami akasita sita nami le Tuhan di bata akapakirimon nami ho mana maning manangihon tanyang nami ho mana mangalehon ho ma napatuluson ali Tuhan di bata diaka si hol ni roha nama diuria ka parkarejoan na duminggan homa Tuhan na patuduhon nama diuria ka sirokam ni toti homa Tuhan na patuduhon na paimahon parbui partuang asaripehon homa Tuhan na manangihon jala na mangalehon songoni akar was ni uriam saluhutna ali Tuhan ditikyon di buah kami gomos di bagasan tangyang nami huriam hagabibi tamarunangon pasu huriam pasu program nanunga ditotopon ni huriam nanaeng sidala tonoton di bagasan tahun 2020 nomon marhiti programi marsangap kuarmu di tonga-tonga huriam marsangap kuarmu di tonga-tonga ngulu ni ruasmi pasu saluhut na parhaladu ni huriam pasu saluhutna pengurus kategorial pasu saluhutna aka panitia na pinabangkit di tonga huriam asabui marsada ni roha kami sisada tanya kami silabui ture dinggan di patupa udoni ale Tuhan di bata pardusa na gudang duhami jemulu sisa masa luhut na dosa nami asa talub kami haboran ni pasu mangasahon kung anakmu Tuhan Yesus Kristus martangia kami tuho asi maroham di kami amin. Tapuji tu hata mari di mahita sen bukti nomor 26 utma tapasahat peliata.
benua gijang. Hodo haroran ni saluhut sile hon leo na denggan dot na salibasa na meliutus. Hu pasat tamima sian na nilom itu hami pelen nami tuho. Sel jalo megabe uap nucus di jelom. Pasu majaramoti asa hu parasyak kami pilanun. Pati bulu narajo mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam tada hami kurang ni sileo-leo mitu hami. Asalam kir-kir hami manduk melihat itu. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Naso marmula, naso marpacohotan, di bata namanotong ro di saliling nililing na so olo sudah do akka taummu, jaradang marpabolatan akka ari-ari, ale jepek jalan negabur salpu do tahun nami do ari-ari nami, nunga salpu musi sada tahun sian ari-ari nami, alai dang salpu yang go asin roham. Di baini hupuji hami maho marhiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Ala ni godang ni asin roham na pasat hami tubona ni taunon. Maci godang do dingkan ni basam hujalo hami manipat taon nasalpui. Jala huingot kami dui sadarion. Ope mauliate marohan hami tuho ala di pangulu jala jaramoti ho hami. Dileoko si panganon dot paruluson di hami jala di pasu-pasu ho naniula ni tangan nami akup ni dileoko do hasonangan tuluat nami jala di palua ho do hami sian parmaraan jala di ramoti ho do hami di hagogotan totong do dileoko barita nauli iman do manodangi hami asa sanga hami bau-bau rohan nami akup ni Dilekodo apul-apul tu nama rasak, tu nama teyan, aso nama dili nasida. Molo ingot kami sude pambemen nami di tahun nasalpui. Nama ila do hami nuaing maradepoko, ala jut-jut magopo ari-ari nami, dohot asin roham hubay kami. Ope bisan di salpoko nuaing tahun nang salpui siak kami. Salpuhon masude pambenan nami nahurangi. Jalasi sa sudi dosa nami, saya hukupi ma paminan nami na urangi marhiti-hiti asin roham. Di bati hodo hami manipat na sa taoni, jala di hodo nalan na so marparbui na dinggan di tonga-tonga nami. Se unang julut aba, se paso bumaami mangulu, ang kiat marparbui na dingga kami tujulanon. Hupar hatopot kami do sudi asin roham. Jala di bagasan hasirepon dot udut ni roha do hami nuaing mangido tuho sahat tuho mahamion sudi. Saya tugu-tugu jala ramoti mahamion sudi. Asa pujion nami ho di tahun naroon. Patuduhon ma ganup ari tu hami dalan si dalanan nami dot ulaon si ulon nami. Saya pasu-pasu mahami jupang marpungu di bagasmon. Di persekolahan, songani dohot di bagas namipi. Setupahi sudi perjamita, pangajari dohot na paturihon na marsahit. Songani dohot na pinasahat tunasida. Seramoti ma na manggom-gom hami. Tatap masaluhut na tarsosak, na pugus, na dangol, na somarama, na somarina, na nileaan ni halak.
unang luas na sida hona rupa. Alipatuduhom matu na sida asin roham naso matcohoti. Asarap maras roham isogot dia sonangan di labungmu di inganan nahot. Alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin alea manami na di banwa gijang. Say pinurbadia maguarmu. Syaro maharajamu. Si saut molom ni roham di bonatong hon songon na di banwa gijang. Lehom matu hami sa dalang holuan siap hari. Si sama dosa nami son panesa nami. Dido sa nido kamar dosa tu hami. Na kami tokin pangujunan palua mahami sian pangako. Jalo hamu ma pasu sian Tuhan di bata. Di pasu jala jaramoti Tuhan di bata maho. Di sondakon Tuhan di bata ma bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan di bata ma bohina tuho jala di pasaor hom madamena tutotim. Amin. Shalom, selamat toba rumah di hita saluhutna.